motor joton damage khabe ga sir motor ingli amata ali tes yang itu tes অবস্থা পুরা সারে ওই bukan belum ke bikin deh ông có thể làm tiếp nào nó foto bil bolok no blena তিনি পদ্মবিল ব্লক ni andaro mo Upendrnagar bisini Serotali kamiwa phainai pika gobangma para jeguli wati wafru hamyangui thangka bai thangbaika kutharok bai hawaklai thangka aborang tingnai pika oro agriculture ni je khoting mane chini mai borjar ro sokjak ro jochin mokol bai nupaika tini oro tongkha chini agriculture ni Subarnan sahib bo chini poddobil ni oro chini additional video sahib tongo hekai tai oro chini subjedio sahib prok tongo tai kobangma officer tai chini amsaini ojamaro social worker jotno changro phainai pika chini bai thang mokol bai nupaika jahate khai kuno khoroksa je khotignai borok jahate batta thangtun abuni bagino tini nuka itimodina li sungbaikha tofan sang tini oro phaise khaipeka te kaisa koisu je korojak no chang tini mungti saka chini Subarnan sahib saka jahate ke kaisa pano batta thangtun boro mai bornai rongno saka norka borna musunga ta mai busli phaisa koijak sinoro mai borna bo mai busli tati tati khai borna naika mai busli bor tabo rijang nai kani proti 2 kg khairina bo saka tabo sok koijak busli jena nai tini phan nai mano amte bo saka gai chini additional video sahib bo naikha nogrok jeta list bo miliri nai bekha ekai aborongno bo tini bote baki rongno bo tini list khari kai bin officer no riwoi gai chino subjedio sahib oro tabo junal office hoite oro nidesh kaisa rijaka je pukhiri rong ja ayok thangmani abon khoi khote busungkha abo bo tini phainai peka gai jahate kebo kore ate khoti jata manan te abo tini oro chang mokol bustanga mele bo phainai peka gai lukorok bai bo kok salaika chang dati dati no borongno baike khoti puroni nai ebong o mai borinan bagai বিশেষ কইরা চিনি স্পেশালি তিনি থ্যাঙ্কস মারো তামনে কাকাই চিন Subarnan sahib poddobilni bo mai busle tini no nai manu ni je saman bagai orone de kheto khainor bleke baka khatong jak baika bleke bor hamjak baika ekai tai oino no nok jara baijak nai borong ba chini additional video sahib no manai bor bo bleke khusingkha bongni nok no bo nije phainai pika tini abo bor bleke hamjak baika chini subjedio sahib bo nije pukhiri baijak nokha pukhiri bayi buteka alaikha bo nungmani bagai bo bongko jaka bono bo borok jota hammai japarka ang MLA hisabe oro daitto nai phaika kabang ma sang oro borok nupaika kha khlai omti khaino next do sang kabang ma gasobo sang guri nai nai chin borok ja khoting ma jaga aron thane jekhane bise khoting kha sang aron thane ne nawan chok nokata